Le jour baisse, on atteint quelques collines chauves que l'âpre solitude entoure, immense et fauve, et dont pas même un arbre, une roche, un buisson ne coupe l'immobile et lugubre horizon. Les tchauches, aux lueurs des premières étoiles, piquent des pieux en terre et déroulent l'étoile. En cercle autour du camp, les feux sont allumés, et les nuits, gloire à Dieu, voyageurs las, dormez. Non, veillez, car autour de vous tout se réveille. Écoutez, écoutez, debout, prêtez l'oreille. Voici qu'à la clarté du jour zodiacal, l'épervier gris, le singe obscène, le chacal, l'érable jacté noir, les belettes, les fouines, nocturnes visiteurs des tentes bédouines, lianes aux pas boiteux qui menacent et qui fuient, le tigre au crâne plat, où nul instinct ne luit, dont la férocité ressemble à de la joie. Tous, les oiseaux de deuil et les bêtes de proie, vers le feu rayonnant poussant d'étranges voix, où tous les points de l'ombre arrivent à la fois. Dans la brume, pareil aux brigands qui maraudent, bandits de la nature, ils sont tous là qui rôdent. Le foyer se reflète aux yeux des léopards, fourmillement terrible, on voit de toutes parts des prunelles de braise errer dans les ténèbres. La solitude éclate en hurlements funèbres, des pierres, des fossés, des ravins tortueux, de partout sort un bruit farouche et monstrueux. Car lorsqu'un pas humain pénètre dans ces plaines, toujours, à l'heure où l'ombre épanche ses haleines, où la création commence son concert, le peuple épouvantable et rauque du désert, horrible et bondissant sous les pâles nuées, accueille l'homme avec des cris et des huées. Bruit lugubre, chaos des forts et des petits, cherchant leur proie avec d'immondes appétits. L'un glapit, l'autre rit, miaule, aboie ou gronde. Le voyageur invoque en son horreur profonde, ou son saint musulman ou son patron chrétien. Soudain tout fait silence, et l'on n'entend plus rien. Le tumulte effrayant cesse, râle et plainte, meurt comme des voix par l'agonie éteinte, comme si, par miracle et par enchantement, Dieu même avait dans l'ombre emporté brusquement renard, singe, vautour, le tigre, la panthère, tous ces monstres hideux qui sont sur notre terre, ce que sont les démons dans le monde inconnu. Tout se tait, le désert est muet, vaste et nu. L'œil ne voit sous les cieux que l'espace sans borne. Tout à coup, au milieu de ce silence morne, qui monte et qui s'accroît de moment en moment, s'élève un formidable et long rugissement. C'est le lion.